Shalom ve'erev tov lekulam. Tun lha hi Amidah chungchang thu houlimna ana nei u hitin. Amidah hi hop thuma kihom khen intin, section thuma kihom khen a, section khat sunga hi masa, section masa pa a hi bracha thum um intin. Hiche bracha ho hi Shulchan Aruch, Siman Kuf Aleph, Saif Aleph na a chu. Ipi ti asei em ti ahile, koitabang Amidah a bracha masa athum ho sese hi kavana apeh lou a ahile, taona manglou tabang ahi ti chu. Tulai khanga eihon bracha jouse kavana hoitah ipeh thei talou ahi tah jeh a chu, hiche bracha thum ho beh beh, Me'ikar Hadin, Me'ikar Hadin dungjuia chu hiche bracha thum ho beh beh hi kavana neitah a man ding, chule a meaning ipi kiseina ahi jong hetgot angai e ti chu. Chuti lou a nahet lou a, a meaning nahet lou a, kavana napeh lou ahile, nataona man chu kana lou ahi ti chu. Taona manglou tabang bang akihi e ti chu. Tun, ve u hitin, ol ol in, ahithei ahile, alim toh kigom in nan vetsah uving katin. Tun lha isei u diu chu, tun ana ve leu hen. Tefillah Amidah hi jat thum section, jat thum section thum in akihom khen in, section thum ho lah a khatna pa sunga hin bracha thum aum in ahi. Hiche chu, hiche bracha amasapen pa ho hi Hashem vahchoina ngen hintin. Abana a section nina sunga hin bracha 13 aum in, hiche ho chu mihem ngaichat ho thumna ngen ahi kit uve ti chu. Abana a section thumna a chu, section thumna a khu bracha thum mama um kit intin, hiche bracha thumna ho chu hile Pathen koma kipa thu seina hi kit intin. Section nina pa chu 13 ho sese chu mihem ngaichat ho jouse hintin. Ale tun Tefillah Amidah a amasapen section number 1. Section akhatna a bracha thum ho sese chu Birkat Avot kitintin, amasapen pa chu. Abana anina pa chu Birkat Gevura kiti intin, athumna a chu Birkat Kedusha kiti intin. Ipi le shiur hi hin share ta ding katin. Tov. Chu hintin abana lut leu hen. Abana pa hi Shabbat tun Tefillah Amidah hi ihet diu khat chu. Shabbat toh Yom Tov ahilou le, Shabbat toh Yom Tov a taona Amidah toh, weekday a Amidah ho akibah louna um intin, hiche akibah louna ho chu ipi ipi ham iti ahile, iti lai hijongle, Tefillah Amidah section thum ho lah a, section akhatna pa le athumna pa hi kikhel lou a, Amidah kiti tapopo a kimang jing jeng ahi ti chu. Na, enjoy sei u chu section, Amidah hi section thum a kihom khen hi a. Section thum lah a, section khatna pa hi bracha thum um intin, hiche bracha thum ho chu Birkat Avot, Birkat Gevura, Birkat Kedusha hiuvintin. Hiche chu Pathen kom, Pathen vahchoina hintin. Pathen ivahchoi jou teng le chun section nina a hung kilut, section nina pa chu weekday a taona a khu. Weekday Amidah a khu, section nina pa sunga hi taona bracha 13 um intin. Hiche 13 ho sese chu mihem in ingaichat ho. Damtheina, hausatna, lolhinna, chihna, thepna ti ho. Hiche ho jouse chu section nina sunga hi kithum intin, bracha 13 jenjen sunga. Abana pa chu section thumna pa a khu hile, Modim ti a hung kipan pa khu. Modim a pat a khu hintin, hiche chu Pathen koma kipa thu seina hi a. Ale tun, weekday a chu hiche thum ho chu hi a. Yom Tov toh Sabbath ho ahung hi teng le, section nina a middle pa chu um talou ding. Ahivanga section khatna a, weekday a section khatna toh, weekday a section thumna pa vang chu Sabbath toh Yom Tov a jong kikhel lou, kikhel lamdang dih lou. Sabbath ni kut nikho extra ho a Amidah toh, weekday a Amidah ho kikhet nau chu, section nina pa kah bou hi kikhe ahi. Ahivanga section khatna le athumna pa vang kikhel ngailou ahi. Veleu chun, Shulchan Aruch Siman 101, Halakha number 1 na. Tefillah Amidah sunga bracha masa thum ho jouse hi, kavana hoitah a peh a, a meaning ipi kisei ahi, het teitei ngai am ati chu. Koi hile Tefillah Amidah, taona bracha masa thum ho beh beh hi, ipi kiseina ahi ahet lou a le, taona manglou toh thakhat chet ahi ti chu. Hinge, tulai khanga hi Rambam hihen lang, koi koi hihen lang, poskim tam, atamjo in, tulai khangin koimacha behseh in, bracha jouse Amidah pumpi khu kavana lhingselsel in akipe thei tapoi tiu chu. Ipi pi hi jing jongle Shulchan Aruch in, Me'ikar Hadin dungjuia chu, ipi pi hi jing jongle bracha thum, amasa ho thum ho beh beh chu, kavana neitah in taogon ti chu. Shulchan Aruch a chu ipi ti kijih am itile, kavana nanei theilou ahile chomkhat thipchet in kinga in lang, thipchet in kigel tadi in lang, thipchet in um tadi phot in lang, kavana nahin nei thei ding teng le, nalunggel phalou ho, thil jat jat nageldoh ho, Tuibung bazar nageldoh ho po, hiche ho po chu mansah got phot in lang, gelda got phot in lang, nahin gelda thei a Pathen masanga ding kahe, taona mang ding kahe, tia lunggel hoitah a nahin nei thei teng le, chuteng le chun pan in ati ahi chu. Chutilou ahile, bracha ho hi, Amidah sunga bracha ho jouse hi, kavana neilou a itao kha ahile, abul a pat thah kit ding ahi ti chu. Ahivanga poskim atamjo nomlou, poskim atamjon tulai khanga koimacha tapouvin, kavana lhing keikei in akipe thei tapoi ti chu. Achuti jeh a Me'ikar Hadin dungjuia chu, thum ho beh beh hinge, adang ho nagel thei talou ahijongle, thum ho beh beh chu. Thum ho beh beh vang alou theilou dan tobang in koi inte chu. Adang ho chu gel lou ding, kavana neilou ding tina hi chom dih lou pi chu. Bana Tefillah a lut leu hen. A Siddur bu a chu. Veleu chun. Hashem Sefatai, Tiftach Ufi Yagid Tehilatecha. Mihem in leiset a itahsau hi ipi a kimangcha ham ti ahile, hiche physical leiset pa, hiche leiset pa mehbeh ding, leiset pa mangcha a, Pathen toh kiguijop matna dinga tahsa kinei ahi ti chu. Ipi ham Pathen toh eiguijop mat tu chu iti ahile, ikam hi ahi chu. Ikam hin tin achuti jeh a, Tefillah Amidah, Amidah man ding kon le hin ikam a imacha jong umsah got lou ding jong pha intin, ban le chijeh a chu veleu chun, abul kipat patna, Amidah abul kipat patna hi, Hashem Sefatai, Tiftach Ufi Yagid Tehilatecha, Hashem. Adonai chu Hashem hin, ai, Pakai. Kakam le, kakam hi nakoma tefillah taona kaman theina dingin, neihonpeh in, tia permit kithum ahi ti chu. Pakai nakoma thu kasei thei ding ham, ahilou ahijongle nakoma mi khat koma question kadoh thei ding ham, tia permit nathum masat tabang banga chu, Pathen koma jong tao ding ahi vanga chu, Pathen nakoma katao theina dingin kakam neihonpeh in, kahung tao thei ding ham, tia permit kithum ahi ti chu. Hashem shefatai tiftach ufi git tila te kha iti pau hi. Masechet Berachot na chu, Talmud Masechet Berachot na chu, Shacharit, Arvit, Mincha kiti ho hi ipu ipa teu hin phudoh ngen hin tin, Shacharit chu le Avraham in phudoh hi a, Mincha Yitzchak in phudoh, Arvit Yaakov in phudoh hin tin. Ale tun, themkhat a meaning pa sei u hitin. Baruch atah Hashem, Eloheinu melech ha'olam, Eloheinu veElohei avoteinu. Hashem, ka Pakai ka Pathen u, ka pu ka pa teu Pakai Pathen. Avraham Pathen, Yitzchak Pathen, Yaakov Pathen. Ha'el hagadol hagibor vehanora, ati chu. Ha'el ti chu Pathen tina ahi a, hagadol ti chu alen, hagibor, mighty, nora ti chu achungnung tina ahi chu. El Elyon, achungnung pen, loupi pen Pakai. Gomel chasadim tovim, ban le ngailutna, khotona a dimset. Koneh hakol, leiset hi ama jo, ama sem ngen chang ahi, tina ahi a, abana chu vezocher chasdei avot, ipu ipa teu phatna geldoh a, umevi goel lifnei bneihem, achateu chunga huhdohna pe a, amin lungsetna jal a, ama mi lungsetna le ami khotona jal a, achate chunga huhdohna pe, huhhingna pe pa, tina ahi chu. Abana chu hile chun, Aseret Yemei Tshuva sunga pa seida tau hitin, Melech Ozer itiu ho. Tua isei pau, Be'ahava chan hi, Birkat Avot kiti intin, ipu ipa te ho taona, ipu ipa te ho geldohna hintin. Aban le ipu ipa te ho chunga Pathen in angailut khotona apehna ho. Aban le Pathen alet dan, Pathen aloupi dan, Pathen in achate chunga alungsetna longlou, alungsetna pumpi pumin huhdohna ape jing e ti chu, salvation ape e ti chu. Abana Melech Ozer uMoshiach uMagen. Melech ti chu lengpa tina ahi a. Ei panpi jing lengpa, panpi jing a lengpa, mi panpi jing a lengpa. UMoshiach uMagen. Huhdohna le, ei huhdoh a le, ei huhdoh le, ei vengbit jing a. Baruch atah Hashem, Magen Avraham. Pakai chu thangvah in um hen, Avraham ana ventup jeh in. Abana hi, Ata Gibor ti chu. Leolam, Leolam Adonai. Tonsot tonsotna nang hi alal ding le achungnung nahi in, Mechaye metim ata. Nangin thokit nabol in, mithisa nathokit in. Abana chu, Rav Lehoshia. Huhdohna dingin, kihung phal tah in aum jing e, tina ahi chu. Abana chu Masif Haruach Umorit Hageshem. Masif Haruach Umorit Hageshem ti chu, gujuhna dingin jong phalna ape e. Gu jong ajuhsah e ti chu. Hiche laiya kisei pa hi, gujuh seh seh pa, gu tah tah pa kiseina jong ahi dih poi ti chu. Hinge, physical a chu tah tah chu, simple tah chu, gu aseina jong hintin, hijing jongle, lhagao thu aseina jong ahi ti chu. Abana Morit Hatal, Morit Hatal chu hile, daitui lhahsah a, tina hintin. Abana chu, Mekalkel Chaim Bechesed. Hinkho chu ngailutna longlou, ngailutna pumin hinkho ape jingin, Mechaye metim berachamim rabim. Lungsetna tamtah pumin, lungsetna longlou pumin, thi athokit sah in, mi athisah in, mi athokit in, ati chu. Somek noflim. Akitangthu ho support abol in, a support in, akaithou in, Verofe cholim, adammo ho adamsah in, Umatir asurim, Umatir asurim ti chu, phalna jong apen, ban le tho, jail a um ho ti ding ham, lhagao kihuhdoh theilou ho jong martyr abol e ti chu. Ban le asur ho jong martyr abol tina tabang hin tin, Umkai emoto lisne afar. Atahsan ho, ama tahsan ho chu leiya lum ho jong akaithou kit in, Mi kamocha, nang tabang koi um ding ham? Baal gevor umi dome lach, nang tabanga chungnung hi koi toh tekah thei ding um mong ding ham? Melech mimit, Melech mimit ti chu ipi ham tile, lengpa, mithi, mithi sah lengpa, umchaye, ti chu umchaye ti chu thokit, mi athi sah a, aban le atho jong aman atho kit. Matzmiach Yeshua, ti chun salvation, salvation chu ahing hoi jingin, akhantou sah jinge, tin ahi chu. Abana chu, Vene'eman ata, kitah jing. Ata, lehachayot metim, mithi kathosah ding ahi, mithi katho kit ding ahi, tia kitahna neitah a lengpa. Baruch ata Hashem, mechaye hametim. Hiche hi, hiche bracha pa hi. Koiya pat a hung kila ham iti ahile. Amasa lama injo langa Magen Avraham chu ahile, Avraham Pathen in Avraham ana huhdoh pa chu hin tin, Ur Kasdim, meituh sunga pat a ana huhdohna pa chu. Hiche vahchoina dinga chu kisei ahi a. Hiche Amidah bracha hi atamjo hi, koiya pat a hung kiladoh ham tile Chana. Chana a kona hung kiladoh a, Chana taona toh, Chana taona a kona hung kijildoh. Chukit le, vantil te in Pathen avahchoina uva kona hung kiladoh hin tin. Magen Avraham chu ahile, Pathen in Avraham meituh sunga pat a ahuhdoh petna chu, ahuhdoh a chu vantil te in Pathen koma vahchoi la asah uvin tin, Magen Avraham, mei a ahal, mei kihal khah lou jeh a chu, mei in ahal vam lou jeh a chu Magen Avraham, tia hi vantil ten Pathen avahchoi nau hi ahi chu. Abana pa hi chu hi. Vene'eman ata lehachayot metim, Baruch ata Hashem, mechaye hametim. Mithisa atho kit ne ti pa hi, koi chungchang thu a kiseina ham iti ahile, Avraham in Yitzchak, Har Moria, Moria lhanga kithoi dinga, chema asut a chu. Chema asut got a chu, Yitzchak hi athimil e ti chu. Yitzchak hi thimil in tin, athimil pa chu, athisa chu, hung kithoudoh kit. Hiche phat a chu vantil te kipah behseh uvin tin, Baruch ata Hashem, mechaye hametim ati uve chu. Tun, thu khat naseipeh kit leu hen. Amidah sunga bracha jouse hi, ni ni hin chun, jat ni ni kigom hin tin, vantil ten asei toh, miten asei, Chana in ana seina taona ho toh, vantil ten asei taona ho chu hung kigom a, bracha khat khat hung kisu ji ahi chu. Abana chu. Hiche Kadosh pa hi, Kedusha pa hi. Kedusha hi ahile, ichanga itao pet vang hilou in tin, minyan in, chazan in, chazan repetition a bou hin tin. Hiche Nakdisha v'na'ar zakeno am shea shorf. Hiche iti pau hi Nakdisha pa hi ahile, Midrash, source ahile Midrash Tanhuma hin tin, Siman Yud Gimel, Siman 1-13 a pat a hung kiladoh hin tin. Ban le Isaiah-hu, Isaiah Kadosh, Kadosh, Kadosh tia, ikidil to pau hi. Hiche koi tia kona hoiya pat kijildoh ham iti ahile, Isaiah-hu bung 6 na a chu, Isaiah-hu in vantil te umchan ana mu pa chu. Hiche pa chu kitho in tin, hiche pa chu kiseina hin tin, Pathen thu ahat chungnung, Nakdisha v'na'ar zak, namin chu theng jing jeng ding, keno am shea shorfe, hiti pa isei pau, male, Ata Kadosh v'shemcha Kadosh, u'kedushim b'chol yom yehallelu Selah, Baruch ata Hashem ha'el ha'kadosh. Ata Kadosh chu natheng thou in, v'shemcha Kadosh namin jong atheng thou in, u'kedushim b'chol yom. Niseh a namin thengthou vahchoi jing jeng te ho chu atonsot, atonsot in vahchoi jing jeng u hen lang tin ahi chu. Bechol yom yehalelucha Selah. Atonsot, atonsot in namin thengtho chu vahchoi in um jing jeng hen lang. Baruch ata Hashem, Ha'el HaKadosh. Hiche hi Yaakov chungchang thu ahin tin. Yaakov in amanga kalbi amuna chungchang thu a chu vantil te in, vana ga kaltou in tin, Yaakov lhagao jong. Hicha chu Pathen min aga suhthengtho ahi, Kiddush Hashem aga bol ahi ti chu. Hiche Kiddush Hashem aga bol pa chu vantil te in jong Ha'el HaKadosh tia ana vahchoi u ahi ti chu. Hichen chu bracha rishona pa, bracha shlishi chen chu hin tin, section number 1 hin tin, tua hi section number 2 a hung lut diu ta. Section number 2 a hi Ata Chonen le Adam Da'at tia hung kipan in tin, hiche Ata Chonen le Adam Da'at Un Lamelech Enosh Bina Vechana Mi'itecha Chokma Bina Vada'at Baruch Ata Hashem Chonen Hada'at. Hiche hin ipi ham, ipi taona ham iti ahile Pathen koma chihna, thepna, Torah hettheina, ban le chihna, intelligence kiti ho, Bina, Chokma ti ho, hiche Da'at kiti ho, hiche ho jouse thumna hin tin, ajeh chu Pakai leiset chunga hin theina ding le, Pakai hin vahchoi theina ding le, Torah hin jil theina dinga ipi ngai am iti le, chihna ngai e chu. Hiche chihna chu umlou a lei thei lou. Ale, bracha jouse hi, ni ni akigom e itiu chu na. Tulai sese hi, mihem ten ana thum pa hitale, Chana a kona hung kiladoh hitale, Baruch a pat na, Baruch Ata Hashem, Chonen Hada'at iti pau hi. Hiche hi koi sei ham iti ahile vantil te sei hi kit nei chu. Achaina akhum khana ho, akhum khana ho jouse hi vantil ten ana sei u hi ji hin tin. Koi chunga ana sei u ham iti ahile Yosef HaTzadik. I pau Yosef chunga. I pau Yosef jan a imut kah a vantil in pau 70 ana hil. Pau 70 ana hil phat na chu vantil te in Pakai koma mihem te hitabanga chihna napeh jeh in ati uva, Baruch Ata Hashem, Chonen Hada'at ati chu. Abana pa hi Hashiveinu, ti hi tua pa hi section ni na pa hi hung lut hitan tin, veta vang tua hi, leiset toh, leiset chihna ho toh, leiset chungchang thu toh kijop mat ngen hita chu taona ho hi. Hashiveinu Avinu le Torotecha ti chu. Pakai, kapu kapa teu hilou le, Torah kana jil lai nau, kana jil lai mun a chun nei nungpui kit uvin. Vekarveinu Malkeinu la'avodatecha, na natohna a, vehachazirnu bitshuva shlema lefanecha. Chuva dihtah kabol thei a, alhingkei a kabol thei a, namasanga kahin bol theina dingin, nei nungpui in, Baruch Ata Hashem, Harotze Bitshuva. Ale, Baruch Ata Hashem hi koi ten nasei ham ti chu. Vantil te mama sei hin tin, Harotze Bitshuva, chuva bolnopna dingin, chuva bol theina dingin, ti chu, chuva bol theina ding pipa, vahchoi in um hen, tin hi chu. Koi chunga ana sei u ham vantil ten tile, Reuben, ama hin ana bol ahi chu. Reuben in apa lupna ana chon chungchang thu a chu, chuva abol in tin, hiche chuva abol pa chu vantil te in Pathen vahchoina ana nei u. Hiche Reuben in chuva ana bol pa chu Pathen in asanpeh tah jeh a chu vantil ten avahchoi u ahi ti chu. Abana, Slach lanu avinu ki khatanu. Nei ngaidam uvin Pakai, hatchungnung Pakai. Mochel lanu Malkeinu ki pashanu, kachonse tauvin, kabolkhel tauve. Ki el tov. Vesalach ata, nang hi ngaidam them le ngaidam hat nahi jeh in, Baruch ata Hashem, Chanun hamarbe lisloach. Mi ngaidam them nahi jeh in atiu chu. Hiche hi koi chungchang thu a vantil ten ana sei u hi kit nam iti ahile, Yehuda. Yehuda in amounu Tamar, Tamar hung kiphondoh dinga chu hichepa, hichepa a kona naovop kahi, ti hung kisei ahile ama in jong petpet a kiseidoh a kiphongdoh pai. Hichepa chu ngaidam athumna pa chu Chanun hamarbe lisloach kiti ahi ti chu, chu vantil te in. Bana Re'ena. בענינו ורברבנו ומהר לגאלנו גאולה שלמה למען שמך ברוך כי אל גואל חזקת ברוך אתה השם גואל ישראל. Hiche hi Goel Israel, Israel te huhdohna ding, huhdohna kimuna ding, Geula kimuna ding, salvation kimuna ding chungchang thu a taona ahin tin. Hiche hi hoilai a muna ana sei uvam vantil ten itile, Egypt a pat a Israel chate ahung potdoh uva, Yetziat Mitzrayim, Egypt a pat ahung potdoh pet uva chu, vantil ten Baruch ata Hashem, Goel Israel ti chu, huhdoh, Israel te huhdoh pa chu, tin ahi chu. Abana hi, Refaeinu. Refaeinu Hashem, ונרפא, הושיענו ונושעה כי תהילתנו אתה, והעלה רוחך ומרפא לכל תחלואינו, ולכל מכאובינו, ולכל מכותינו, ka kisuhkhah nau, ka dammo nau, ka nat nau, ka ima jouse uva konin Pakai lungset tah in damna neipeuvin lang, tia kithum. Ki El Rofe Rachman veNe'eman ata. Ajeh chu nang hi damtheina le mi damsahtu le mi ngailut them, mi ngailu hat, ban le mi kitah nahi jeh in, Baruch ata Hashem, Rofe Chole Amo Israel, amite adamsah jeh in, phattheiboh in umtan, tin ahi chu. Hiche hi vantil ten koi chunga ana sei uvam masa penpen a dinga, tile Avraham Avinu cheptan, ni thum adamdoh ding nia chu, ni thum nia hi, damna pe, Pathen in damna apeh pa chu, vantil ten Pathen avahchoi nau kit chu. Barcheinu. Barcheinu toh, Barcheinu hi nipi lai, Barech Aleinu chu winter lai a kisei in tin, amani bracha hi kibang bang hin tin, hiche hi Mevarech Hashanim, kum sung phattheibohna. Baruch ata Hashem, Mevarech Hashanim ati chu. Hiche hi koi chungchang thu a kiseina ham iti ahile, Yitzchak, Yitzchak Avinu in, Me'ah She'arim. Me'ah She'arim apa hung kinungle in tin. Yitzchak Avinu, Bereshit bung 26, chang 12 na a chu. Vayizra Yitzchak ba'aretz hahu, vayimtza bashana hahu. Hiche kum chun get 100 lang amu e ti chu, Me'ah She'arim. Get 100 lam, twikul 100 lam tina tabang chu, bracha 100 lam, bracha hung kondohna thei 100 lam amu in, ati pa chu, Baruch ata Hashem, Mevarech Hashanim, iti chu. Bana, Teka Beshofar. Teka Beshofar hi langkhat kitna jong. Huhdohna. Huhdohna mama taona hin tin. Teka Beshofar Gadol Leherutenu. Shofar alen pa hung kimut ding chu. Veshanes Lekabetz Galuyotenu. Kipuikhom kitna hung umna ding. Muntin gamtin a pat a Pathen ahin puikhom kit uva. Vekabetz Yachad Me'arba Kanfot Haaretz. Kolning li a pat a ahin puikhom uva igam u Le'aretzenu. Israel gam igam uva ahin nungpui kitna ding uvin. Ahin nungpui kit uvin. Baruch ata Hashem, Mekabetz Nitchei Amo Israel. Israel te akisuhkhomsah kit jeh in, agopkhom kit jeh in, ti nei chu. Hiche hi Baruch ata Hashem, Mekabetz Nitchei Amo Israel hi vantil ten ana sei u ahi a, koite chungchang thu ana sei u ham itile, Yaakov toh Yosef toh asopite ho hung kimuto kit nikho a chu, vantil ten hiche hi ana sei u chu. Hiche hi Kabbalah dungjuia. Hiche Teka Beshofar Gadol Leherut Veshanes Lekabetz Galuyotenu Vekabetzeinu. Vekabetzeinu na phah teng le, hiche lai hin kavana pen ti chu. Ahilou a jongle nangin jong, Yehi Ratzon Milfanei, chupa hin hap be thei ti chu. Shekol tipa vetipa shel zera sheyatsa mimenu levatela. Ben be'onesh, ben beratzon, ben beshogeg, ben bemezid, ben er, ben yashan, ben al yedei ben, ben al yedei acherim, velo bemakom mitzva, asher lema'an shemcha hagadol vehanora vayotze mipasuk chel bala uikneu chavro. Hiche pa hi, Teka Beshofar isim pen a hi, Pasal hon iche, ihet lou kah in ache kha. Eima nop thu a iche, eima nop thu a hilou a iche kha ho. Ikhah pet na iche kha ho. Imut pet na ana potdoh kha ho. Midang jeh a pot kha ho. Midang jeh hilou a nangma tah in napotsah mong mong ho. Le vatela a, mohseh a napotsah ho. Chaneina dinga napotsah ho hilou a. Hitia namoh potsah ho jouse chu lhagao phalou, lhagao tamtah nasemdoh hintin, tahsa neilou lhagao tamtah nasemdoh ho. Hiche ho jal a chu nang jong, ipi ham, galut namu, kibbutz namu theilou ding tobang a um thei hintin, amaho loi nasuhboi kha uva ahile. Hichun nacha, lhagao nacha ho loi chun, complain abol uva ahile, ima jouse a navangsetna thei um ding hintin. Hiche ho jouse chu, lhagao ho, lhagao beng a kona, lhagao kikholna a kona kakaidoh. Nakaidoh kha ho jouse chu, lhagao umna mun mama a kinungle thei kitna diuva, hiche pet na hi tao thei ahi ti chu. Abana, Hashivenu, Hashiva Shofteinu. Hashiva Shofteinu kiva rishona. Aphat masa lai bang banga nei judge kit uva thu kathu nei tan kit uva Baruch ata Hashem. Melech ohev tzedakah umishpat. Pathen chu thutanna ngailu le tzedakah ngailu ahi, atiu chu. Vantil ten ipi jeh a natiu ham? Sinai mol a Moshe Rabbeinu in dan thupeh ho asei a chu, mipi ten na'aseh v'nishma ana ngai u, dan thupeh ho hiche phal, hiche hi phal lou, hiche bol phal, hiche bol phal lou, ti ho ana sei a hi mishpatim jat jat ana sei chu, Israel ten kipah tah a ana san u. Chuphat na chu vantil ten jong Pathen chu avahchoi u ahi ti chu. Laminim. Laminim velama lashon al tihi tikva vekol hazedim. Kerega yovedu. Hiche bracha pa ahi, laminim ahi. Hiche laminim pa hi chu. Shmona Esrei Amida hi bracha 18 um e itiu. Ahivang nan sim tahtah le 19 hung pha na jeh chu. Hiche bracha pa jeh ahi, laminim pa jeh ahi, 19 hung pha hintin. Hiche hi koi in phudoh ham tile Shmuel Hakatan kiti pa. Khanglai a hung kiphutdoh hintin. Hiche pa hi ahile Gentile te ho kiti le. Eiho sunga, Juda sunga, Juda sunga Gentile umchan, Gentile te hope pi ho. Hiche ho loi chun hope apeh louna ding u, hope anei louna ding uvin tia, Shoneinu, vechol Shoneinu mehera ikaratu. Eiho eivet da ho le. Eithet ho chu kinepna nei dau hen lang. Einoimang piu hen. Baruch ata Hashem, shover oivim umachnia minim. Eivet da ho chu, eisumang piu hen ti chu. Al hatzadikim. Al hatzadikim, ve'al hachasadim, ve'al she'erit amecha bet Israel. Baruch ata Hashem, mish'an umiftach latzadikim iti pau hi. Hiche al hatzadikim pa hi. Tzadikim ho chunga Pathen in, kitah tah in athilbol ho jouse asanpeh in, mish'an umiftach latzadikim. Athi nung jing uvin jong, akitepnau, akipromise na ho chu, abulhitpi teitei ji ti chu. Example a hiche hi, koite chunga ana kisei ham iti ahile. Inja laminim pen hi, achaina a Baruch ata Hashem, shover oivim umachnia minim ti pa hi, hoilai muna vantil te ana sei u ham iti ahile. Hiche hi Kiryat Yam Suf a, imelmateu, Egypt mite ho loi Pathen in, tui athe a, tui atha, tui akitang lhauva, tui in alhup gam. Hiche pen a Egypt mi jouse athi gam banga chu, athi gam pen a chu, vantil te in, hiche hi ana sei u ahi ti chu. Al hatzadikim pa hi ahile, koi chunga aseinau ham, vantil ten tile, Yaakov athi a chu, mihem hi ithi teng le imit chunga hi lei kikoi ji hintin. Hiche leipa chu Yaakov avinu in achapa Yosef koma hi, ven, kathi teng le kitimin kihahsel in, kathi teng le Egypt gama neivui lou ding, Israel gama neivui ding, kapu kapate koma neivui ding, kapu kapate neivui tha ding. Hiche lai lei chu kamit a nasun ding ahi, ti chu. Tabang chun a chu Yosef in abulhitpi bang banga chu, chiphat a chu vantil ten, Baruch atah Hashem, mishan umiftach latzadikim, tiu chu. Bana tishkon betoch Yerushalayim. Israel chate ho. Israel chate ho chu Egypt a akah u, tishkon betoch Yerushalayim. Slicha, hinailou. Tishkon betoch Yerushalayim ircha ka'asher dibarta. Vekiseh David avdecha mehera betocha tachin. Ufne ota binyan olam bimhera biyamenu baruch ata Hashem, bone Yerushalayim, ti chu. Hiche hi Solomon lengpa in Jerusalem ahin sahdoh kitna, Bone Yerushalayim, vantil te in Jerusalem ahin sahdoh kitna chu. Hiche Jerusalem a temple ahin sahdoh kit. Temple ahin sahdoh kitna chu. Vantil te in, Baruch atah Hashem, Bone Yerushalayim, ti hi ana sei u ahi ti chu. Solomon lengpa chunga hin tin. Et Tzemach David avdecha mehera tatsmiach vekarno tarum bishuatecha ki lishor kivi vez. Matsmiach keren Yeshua, ti pen chu, Baruch atah Hashem, Matsmiach keren Yeshua. Tishkon bana, Et Tzemach David avdecha ti pen chu, Baruch atah Hashem, Matsmiach keren Yeshua, ati pa chu. Hiche hi hoilai muna ana sah u ham, vantil ten ana sim, ana sei u ham iti ahile, Israel chate in, Az Yashir ahin sah uva chu. Twikhanglen ahin galkai jou nung uva, Az Yashir ahin sah nau chu ahi ti chu. Matsmiach keren Yeshua ti pa chu. Abana Shema Koleinu hi Israel chaten Egypt gama ana kah uva, Pathen koma panpina ana thum uva. Pathen in jong achai chaina kajatai, kachate kah u git kajatai ati chu Moshe Rabbeinu koma na. Hiche pa chu vantil te in, Baruch atah Hashem, Shomea Tefila. Israel chate taona angaipi jeh in ati uva, vantil ten avahchoi nau ahi ti chu. Reche. Reche ahi. Reche Hashem lebe amecha Israel, veli'efraim shevi havoda, litvil beitecha Israel te, Israel chate ho loi, kin natoh, korban natoh ho, mishkan natoh ho, ahin toh diu aphatsah jeh in, tekabel beratzon, udhi ratzon tamid avodat Israel amecha, Israel te na natoh diu de, Baruch atah Hashem. Hamachazir shechinato leTzion. Pathen in Mishkan ahin sahdoh uva, Egypt gam, lhaleh gama Mishkan ahin sahdoh nikho uva chu, vantil te in Pathen koma hi, Hamachazir shechinato leTzion ti pa chu ana sei u ahi ti chu. Abana Modim. Chua hi section thumna pa hung kipan ding ahin tin, Modim a pat a hung kipan a section thumna pa hi. Pathen koma kipa thu seina ahin tin, bana jong hi, Oichulu, Vihalelu, ti pa. Baruch atah Hashem. Hatov, Simcha, Ulcha, Na'eh, Lehodot ti hi. Hoilai muna ana kisei ham, hoilai muna vantil ten ana sei u ham iti ahile, hiche hi Solomon lengpa in Beit Hamikdash ahin sah jou a, Aron HaKodesh, Torah bom ding ahin sah jou a, Ark bom ahin sah jou a, Sefer Torah, Torah bom a ahin hetlut pat ni a chu. Ahin hetlutna korban ho, ipi ipi ho, ahin bol pat ni a chu. Pathen koma kipa thu ape, kipa thu asei ta chu. Solomon lengpan na, korban abol a chu. Hicha chu vantil ten jong, vahchoi dinga lom mong nahi, atiu chu. Bana achaina a Sim Shalom. Sim Shalom hi hile, achaina a Baruch atah Hashem, Hamevarech et amo Israel bashalom tiu chu. Israel chate ho loi, Israel chate ho gamthip gam a pat a hung uva, Israel gam ahung lut nikho, Israel gam ahung lut ni uva chu, vantil ten, Pathen in Israel chate ho chu Shalom a phatthei boh intin, chamna umna dinga phattheina boh intin le, vantil ten jong, Ohev et amo Israel bashalom ati chu. Ti chu hintin, tulha dingin hichan chan nga phot u hitin, Be'ezrat Hashem bli neder, kitepna umlouvin promise vang chu kabol thei pon. Phat inei uva ahile jing teng jongle, Bein Hametzarim chungchang thu ana kihil kit u hitin. Tulha ding hichan chan nga phot u hitin. Iseidoh ho jouse Pathen phatthei boh peh hen lang. Iseidoh ho jal in tua kei sei sanga hoiche a kavana inei thei uva, hoiche a ijildoh theina ding uvin jong Pathen in ilungkot eihon peh u hen lang. Itaona manseh leu kavana hoi tahtah iman theina ding uvin Pathen in eikithopi u hen lang. Ilungkot eihon peh jing u hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen. Toda raba lekulam ve laila tov lekulam.